Selamat petang dan selamat bertemu lagi dalam kebaktian midweek kita. Walaupun peningkatan pandemik ini sangat merisaukan, tetapi kita juga sentiasa bersyukur kepada Tuhan karena kebaikan Tuhan, di mana kita sekali lagi mempunyai peluang untuk mempelajari firman Tuhan pada petang ini. Pada petang ini saya ingin mengongsikan satu pelajaran yang berjudul Perubahan Hidup Semasa Pandemik. Di dalam Yakobus 1 ayat 3 hingga 4 mengatakan, karena kamu tahu bahwa ujian terhadap imanmu menghasilkan ketabahan. Pastikan bahwa ketabahanmu itu berterusan sehingga kamu menjadi sempurna, sebarang kekurangan pun. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga. Pada pertengahan minggu sembahyang ini, sekali lagi kami mengundang Roh Tuhan untuk mengurapi setiap kami, supaya apa yang kami pelajari bersama akan membantu kami, supaya kami boleh bertenang dalam keadaan yang kami hadapi pada masa ini, yaitu penularan pandemik. Kiranya Tuhan bersama-sama setiap kami dalam kebaktian ini. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Pandemik yang mencabar ini telah mendedahkan kelemahan pribadi kita, kerajaan, dan global, di mana kesengsaraan manusia dan juga membawa maut. Dan ini adalah satu cabaran yang merisaukan setiap kita. Walaupun sudah ada vaksin, tetapi ini tidak boleh menjamin keselamatan kita. Kita juga tidak dapat menghentikan impact wabak ini atau pandemik ini dari kehidupan kita, yang membuat kehidupan kita selalu berputar dari kehidupan yang tenang menjadi tidak tenang. Perkara yang selalu kita lakukan menjadi perkara yang kita tidak dapat lagi lakukan, seperti melawat satu sama lain ataupun pergi ke gereja. Kita tidak dapat lagi buat ataupun mengadakan aktiviti bersama-sama. Peraturan dan kebiasaan kita yang lama tidak lagi boleh digunakan karena sudah tidak lagi bermanfaat. Dalam setiap roda kehidupan manusia, terjadinya perubahan adalah hal biasa, seperti mana Rasul Paulus menjelaskan manusia pun harus berubah, terutama tentang keselamatan oleh kasih kurnia Yesus Kristus. Kasih kurnia Tuhan Yesus dan hubungan kita dengan Tuhanlah yang membantu kita untuk berubah cara pikiran kita dan pola hidup kekristenan kita. Apa yang baik dan apa yang berguna kita boleh mengerti apabila kita mempunyai ataupun memiliki hubungan yang intim
dengan Tuhan. Kita boleh melakukan hubungan intim dengan Tuhan melalui doa-doa dan mempelajari firman Tuhan. Persoalan di sini bagaimana kita mampu menerima sesuatu perubahan dalam kehidupan kita, terlebih masa ini. Yang pertama, perubahan hidup adalah sesuatu yang harus, seperti mana Matius 9 mengatakan. Suatu keharusan artinya ialah jika kita tidak ada perubahan, maka hidup kita tidak akan berkembang secara maksimal. Untuk menerima berkat yang baru, kita harus memiliki pedigram yang baru. Yang kedua, perubahan hidup menurut sesuatu tekad untuk meninggalkan hidup yang lama. Efesus 1:4. Perubahan hanya akan terjadi ketika kita melangkah keluar dari keadaan yang baik. Tuhan telah memilih dan menetapkan hal terbaik, bahkan lebih baik daripada apa yang kita pikir. Yang ketiga, perubahan hidup dapat terjadi jika kita jadikan Yesus sebagai penguasa dalam hidup kita. Roma 6:16. Perubahan hidup yang sungguhnya bukanlah bersifat sementara, tetapi harus menerus. Hanya akan terjadi jika kehidupan kita dikuasai dan dipimpin oleh Yesus Kristus. Dan ketika kita menjadikan Yesus sebagai penguasa dalam hati kita, artinya kita sedang membukakan hati kita kepada Tuhan dan membiarkan kehendak Tuhan untuk memimpin kehidupan kita. Walaupun keadaan kita sangat mencabarkan, ataupun kita menghadapi COVID-19 karena satu daripada keluarga kita dijangkiti oleh itu. Marilah kita berubah dan dapat menerima cabaran kita masa ini, karena pimpinan Roh Kudus boleh mengubah pikiran kita supaya kita menerima ini sebagai satu cabaran untuk kita, untuk kemuliaan Tuhan. Walaupun kita berhadapan dengan cabaran COVID-19. Saudara dan saudari dalam Kristus, marilah kita bersandar penuh kepada Tuhan. Marilah kita serahkan kekurangan kita kepadanya, bertobat dan minta ampun, karena kita kadangkala coba untuk mengatasi kekurangan kita dengan kuasa kita sendiri. Hanya kuasa Tuhan dan Roh Kudus boleh mengubah kehidupan kita seperti Yesus. Marilah kita menukar fokus kita dari pikiran yang kita tidak boleh lakukan kepada perkara yang Tuhan boleh lakukan untuk kita. Dia tidak akan membiarkan umat-umatnya yang setia untuk gagal dalam kehidupan mereka. Selagi kita menyerahkan penuh kepada Tuhan, kita sentiasa mendapat kejayaan karena Yesus Kristus sudah berjaya untuk berjaya dalam kehidupannya, dan kejayaan Tuhan adalah kejayaan kita apabila kita berserah penuh kepadanya. Semoga kasih kurnia Tuhan kita, Yesus Kristus kita, menyertai kita walaupun keadaan kita
semasa ini. Kiranya Tuhan membantu kita supaya kita boleh mengubah pikiran kita dan berserah penuh kepada Tuhan pada masa ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Tuhan adalah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga. Pada petang ini kami berterima kasih atas kesempatan untuk mempelajari firman Tuhan. Walaupun setiap hari kehidupan kami berputar-putar karena keadaan yang mencabar karena pandemik COVID-19 yang sentiasa kami hadapi. Tetapi pada petang ini kami sangat berterima kasih karena Tuhan telah membuka jalan untuk kami. Kami harus belajar untuk mengubah pemikiran kami dan membuka hati kami supaya dikuasai oleh Tuhan, dan biarlah kehendak Tuhan merancangkan kehidupan kami supaya semua kami boleh menerima cabaran-cabaran yang kami hadapi pada masa ini. Pada petang ini kami berdoa kepada anggota-anggota gereja yang dijangkiti oleh COVID-19. Pada petang ini kami mengingati keluarga Latimah. Kiranya Tuhan bersama-sama dengan mereka, dan juga saudara Lodium, kiranya Tuhan juga bersama-sama dengan dia. Kiranya Tuhan bercampur tangan apa saja usaha-usaha dokter ataupun nurse supaya mereka boleh sembuh secepat mungkin, supaya mereka boleh dapat pulang dan terus menjalankan pekerjaan mereka di dalam keluarga mereka maupun di dalam pelayanan Tuhan. Saya juga ingin berdoa khusus di daerah Tuaran. Kami sentiasa berhadapan dengan peningkatan case COVID-19. Kiranya Tuhan membantu setiap kami supaya setiap kami akan terus bekerja sama untuk mematuhi SOP yang telah ditentukan oleh kerajaan, dan kiranya Tuhan juga membantu kami supaya kami juga akan mengingati satu sama lain supaya semua kami boleh mengikuti kesihatan yang telah ditetapkan. Kami juga tidak lupakan berdoa kepada pemimpin-pemimpin gereja kami di mana saja mereka berada, supaya mereka sentiasa diberi kebijaksanaan dan keprihatinan, supaya mereka sentiasa boleh melayani keperluan-keperluan anggota-anggota gereja, baik dalam fisikal keperluan dan terlebih dalam kerohanian, supaya semua kami merasai penjagaan Tuhan dan kebaikan Tuhan. Terima kasih Bapak, sebab kami juga ingat saudara kami Lasmin yang juga dijangkiti oleh COVID. Kiranya Tuhan memberkati beliau supaya dia cepat sembuh dan boleh menjalankan tugasan dia sebagai ketua di dalam keluarganya. Kami juga berdoa kesehatan dan penjagaan Tuhan kepada setiap kami. Kami tahu Tuhan akan memberi yang terbaik untuk kami semua, karena kami minta ini dalam nama Yesus Kristus yang sudah menjadi juru selamat kami. Amin.